Maya pa bakpu kaya kayungan, kawalo ng Domingo ning karaniwan panawon. Pakiabe talaking banalamisa, ring kapasalamatan da ring makatuki, Elmer and Anita Cura and family, John Mark, Andre M. Odilia, Emmy Narciso and family, Mel Musngi and family, Mr. and Mrs. Alberto Jala and family. Para king kapasalamatan king Aldoring Karelang Kebaytan, Judith R. Almadin, Tin Montes Santos, RJ Kapati Calma, Romana Cuenco, Zaldi Ponce. Para king personal kayadona ng Edgardo and Beth Palo, Lynette Lucum and family, Helen David, Tita V. Bermudez, Eleanor Ventura, Debbie Razon. Para king ligtas sa pamaglakbe ng Emerson Castillo. Para king malagwang kapaldana ng Esther Manarang, Virgilio and Edwanita Batulanon, Maylin Magtoto Anunciacion, Rolando Polintan, Sister Melissa Arquiano, Leo Ferrazon, Rayonico Salvador, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, Josie Jala, at ding hanggang kakaluguran at kamag-anak masakit. Para king alanganggang kapainawan ding kaladwada, Ribenjamin Capis Sr. Death Anniversary, Teresita Q. Bande, Rosario Manyalung, Vicente Manyalung, Epifanio Bande, Temi Bande, Miguela Ponce, Mario Ponce, Reynaldo Carbunco, Renato Abong Tayag Jr., Danilo Nones, Esmirna Perez, Manolita Pasion, Romeo and Rodinel Lagman, Reynaldo Carbunco, Roberto Castro, Bonifacio David, Luis and Adela Jala, Romeo and Remedios Katakutan, Maria Monica Bata, Remedios Saldana Kalilung, Rita Kalilung Hurtado, Rico S. Kalilung, Mara Kalilung, Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantamco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Moises Roy, Eduardo David, Pablo David, Serafia David, Regino David, Diosdado Ignacio, Ricardo Estrabillo, Virginia Estrabillo, Reynaldo Estrabillo Jr., Agnes Estrabillo, Esteban David, Jonila David, Ernesto David, Rosario de los Santos Magbanwa, Lorna Pingul, Marcelino Manalang, Rosita Manalang, Virgilio Narciso, Moises Musngi, at ding sablang kaladwa king Purgatorio. Talakad tamo po at makyabing ikanta ing dalit pamuklat.
Kilagyo ng igpa, pananganak, panimbanan ng Espiritu. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayungan. At kaya ko, ang timurin. Good morning. Good morning po, Among. Idaon tayo po yung kikatang misa. Karing kikatang panalangin. Lawen tayong kikatang pilubluban. Kahit alalalon din aliwa. Kahit nauusguan din aliwa. Ita mo yung marap kayong Diyos, kay kikatang pangataw. Kilalanan tayong kikatang sarili. Madalas mas akakita mo yung pamagkamalita rin aliwa. Dapat ng kikatang malita naman. Yung Diyos balo na iti. Mas masantingin at hintang kababan, pilubluban. Kapatad ka rin panahon na may kulang tamo din na nita. Mangyatang kapatawaran, kikatang pamagkulang. Itangan po. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita'y panigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, may payang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo'y dala ng takang sana kimbye alanganga. Amen. Malalangin tamo, ganakan tala po ting kikatamong panalangin, ting kikatang personal na intensyon, king kikatamong Santa Misa. Oy paming mayupaya, ang tabayanan mo impulay, ning kapalyarian king yatu, at ibiye mo king kekang Santa Iglesia, ing tula ning kapayapan magsilbi, kekang mitmong katimawan. Iti adon mi kapamlatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo, mabibi at magari kang bemo ning banal na Espiritu, metong mo king pangat Diyos, manggaman king alanganga. Liturhiya ning amano.
Parang niya po itang microphone. Parang niya po itang microphone. Nung makananong, king metong nga panyalak ayagagalo mo, mitatagan ing dinat, makanyan mayayakit ing kakulangan ning tao, king kayang pamagsalita. King lungo karing masusubok, ing obraning magtatalo. Ing tao masusubok neman, king pamika libayan ng amano. King bunga ning tanaman makikilala, ing miyukol a pamaningat kaniti. At king pamagsalita ning tao, karin makikilala ing uri ning metong a tao. Eme pupurian ing tao, nung eme padimdam migsalita. King sangkan, akarin niya mo masusubok ing tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Impakibat tamo po, Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginoo, at ing daralit kapurian king lagyuna ning kakatas-katasan na Diyos. Mayap ing ihayag ing lugod ng ekukupas balang abak, at ing kayang katapatan karas ning kabengyan. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Ding taong banal lumabong la kalupan ning palmera. Lumabong la kawangis daring dutong asedro ning Libano. Mangari la karing dutong amitanam kintuknanga ning Ginoo. King templo ning Diyos, dagol la at lumabong. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Agyang matuwa na la, mamunga la pa. Manatili lang mabye at sagiwa. Iti ipakilala na king ing Ginoo, makatuliran niya. Yaing kakong tagapagluwalo, aalang kakulangan. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Potang miblasya ing katawan ang malaso at miyalilan niya ing ating kamatayan. Ketang ala ng kamatayan. Matupad niya kanita ing kasulatan. Mesintang niya ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, no karin ing kekang tagumpe. O kamatayan, no karin ing kekang upayang manyira. Ing kasalanan ya ing upaya ng manyira ning kamatayan. At king batas no, kukwanan ning kasalanan ing upaya no. Inya pasalamatan taya ing Diyos, king tagumpe ababyen na kaya katamu, king kapamilatan ning ginutamong Heso Kristo. Uli na niti, pakamalan kong kapatad, magpakatatag kayo at kayo paisira loob. Magobra kayong alang patugot para king Ginoo. Uling baluyo king ingke kayong kasuyuan king Ginoo, kapilan man mayalang kabaldugan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tamo puban parangalan ing maya pabalita. Tamongan po, katutuan o Ginoo, ingke kang amano, papagbanalan mo ke kingke kang katutuan.
ing Ginoo manatiliya kay kayungan, at kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Salita niya namang Isus siting talimhaga nga na eya atayit ning bulag ing kalupa ng bulag. Nung taryane, pareho lang manabuke ang kulkul. Alang estudyanteng may gitking kayang maestro. Dapat yung estudyante, ayari na ng kayang pamag-aral, maging kalupa na yun kayang maestro. Bakit apapansinan may impuling king mata ng kayang kapatad? Emo naman apapangsingan, ing troso at yuking mata mo. Makanano mong sabihan king kayang kapatad, kapatad, paboren mong idayo king puling, ngening may akakiting trosong at yuking mata mo. Hipokrita, ilakome pa yung troso at yuking mata mo. At kanita, masalaming akit, at ilako impuling king mata ng kapatad. Mamungang marawak ing tanaman na mayap. Makakilala me ing tanaman karing bunga na. Kayo po pupulbiabas karing tenam yung santol. Kayo naman mupul ubas nung yung tenam yung lansones siya. Papalto kayong kapayapan ing mayap at tao, iba't king mayap, apakamala ng puso. At papalto lang dewakan, ding marawak, iba't king marawak dang kalalaman, king karelang puso. Uling magsalitaya ing tao, agpang king kalamnan ning puso na. Ing mayap pabalita ning kayatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Kilagyo ng igpampo ng anak, palimban ng Espiritu. Amen. Nano ilame mo kaya sarili mo? How do you look at yourself? Maragula bagay ing pamiliwa potang impalalawe mo kaya sarili mo, makanyan mo laman ng kay may ka-epekto kay impalalawe tamo kareng liwa. In fact, there are different views in how we see. Atin lang prefix insight. Kunyari mo itang ausandang foresight. Itang foresight, pamandaratang akakit mo na. O rin itang magplano. You have foresight. Datang yung panahon, tumwala rin nga na ako. Datang yung panahon, tumuha ako. You have foresight. Datang panahon, mag-retire ko. Pwede ka magplano. Akakit mo yung daratang, ka mabibigla. That's a good way of leadership. Malawak yung panalawin yung kayong daratang. At inla naman na usa na hindsight. Hindsight itang akakit mo yung may labas. Totoo naman, ikita na yung may labas. Balo mo yung milyari. We can learn from our past. We can learn from our history. Milyari na dati yan, dapat may biyasa na ka. So yung may labas tamo, sangkap na yan, kaya katamo kabisnan. It's part of our wisdom. Atin mo naman kayong management, tapos dang oversight. Oversight is to see the overall function of the system. Ning kayong mag-obra, kaya namoy itang obra, ning obra na. Potang malawak ka panlalawe, the whole project, the whole operations. Yung haus da kanita, supervisor. You see more than the details. Akit mo yung pamituglong-tuglong ng gagawan tangin. Oversight. Masanting na pura yung miyaliwang panalaweng papalyaring deng matata mo, lang mo makalawe kayong milabas, kayong daratang, o kayong kabuan. Imburi ko sanang pisabihan tangin yung kiyakatang panalawe kayong sarili. Tapos danita, insight. Insight is introspection. Nano yung akakit mo kayong kekang pilubluban. Itang akit mo yung sarili mo. Mo itang akit mo sarili mo kayong salamin nung nangitsura mo. Importante yan ta.
Pero akit mo yung sarili mo, kaya kang pilubluban. Introspection means recognizing your own weaknesses. Kilala mo yung kaya kang kainan. O yung kaya kang katutuan, kaya pangatao mo. Acknowledging your blind spots. Tangaman mo ng blind spot, tang emo akakit. Kaya ang sarili mo. Nang kaya aliwala pang tao rin sumabi kaya ka. Anti mo, nung ati kong uling Kenny, kaya ko naman nakakit. Nung ay, ati kang uling Kenny yata. Nang kaya mamang ka, tikang nasi Kenny. Ati kang nasi Kenny yata. May naman akan, mamang ka. Kaya bagay mo. Kunan, may lipat may kita. O yan, mas bagay ako na mo. Pero lakome, di ba? Uling, it takes another person to see your blind spot. Pero maulaga mo naman, we have to recognize how we see and we fail to see ourselves clearly. Dakal bagay nga tayo kakit kaya salita. The awareness fosters humility and help us to see and understand the struggles of others. Pota nga kakit may sarili mo, kaya kang paindalanan, kaya ka pa magkasakit. Mo agad usgan din ang aluang tao. Pota nga kahit may sarili mong kainan, kagid mas mayap ka rin aliwa. Mo isipan, you are better than others. Or nga usan na pong self. Balamot ang matasim palalaway mo kaya sarili mo. Today, there are many guides. There are people who speak loudly, but do not lead us to the truth. Some spread fake news, while others promote selfishness, greed, and immorality. Ano karakal din ngayon natakaw silang influencers? Kaya mong Facebook, ano karakal din may opinion, karing may aliwang bagay. Importante ika, na ano yung panlalaway mong bilang anak ng Diyos, bilang Katoliko, bilang Pilipino, bilang taga-Sapang Bato. We should see it from our perspective too. Then we can also widen our perspective at dapat kilala tayo sa salita mo. Nga napin ng kaya Ebanghelyo, imbulag, pwedeng patay kayong kalupa ng bulag. Nung ali, manabulag kayong kulkul. A blind cannot guide another blind, otherwise they will fall in a pit. Wapin ne po. Maulaga, itang lalong tamo yung sarili tamo. Kaya tamo isipan, better than others tamo. Tang better than daw. Tang, mas maya po ka rin. Potang magsalita tamo, kakalali tamo. Mimingat tamo. Anti mo po ako bilang pari, kaya tutuman, dakal ko po balo kaya kayo. Kasi pari ko, dakal susumbong ka na ako, dakal mag-text, dakal mami feedback. Pero ati ko pundindam ka na ako kaya kayo? Wala. Kasi ninumoya ako para magsalita kaya kayo. E naman po mas mayap kaya kayo. Para-pareho tamong daralan kapag subukan, daralan sakit, o daralan kasakitan. We'd rather be more patient in allowing others to do better. Nung mangutang lang ka na ako, siguro makibat ko, pero nung man pasaw, I will not volunteer any opinion. Sana itamo man makanyan. Itang makakalalita magsalita na bala mo, mas mayap ta ka rin aliwa. Potang magmaritesta mo, potang mong magkwento ko rin aliwa, bala mo, mas mayap ta ka rela. Aliman po. Itangan natin tamang pamagkulang. Mas masanting siguro, sabihan ko na yung kakulangan ko kaya sa rin aliwa rin sabihan ko. Let us not be better than others. Tambala mo, aus ng self-righteousness. Potang pakiramdaman mo bala mo, mayapla naman. Ali, itangan. Daralang tanga pong pamagkulang. Then tam panahon, ibawi tangan po. It will be better. Ako man wala naman taong maroka intention. Kaya magkamaliwa, pwede. But we do not emphasize about that. Nga po tang maging tamong leader, tutukyan da katareng aliwa, bisa ka tali, mo, teacher ka, pengari ka, pari ko, supervisor ka, officer ka, tagapisamban ka. Atin taong lalawe kay katamo, pwedeng tukyan da katamo king alimbawa tamo. We influence others also, but how do we lead them?
when we are spiritually blind. Examine your first self. Introspection. Ing salita pa mo yung lawenta mo. Meet mong kababan. Nga napin ng Ebanghelyo, medyo patuyayang may salita Jesus. O ba't nakakit may puling keng mataning kapatad mo? Ikay mo naman nakakiting troso at suya keng mata mo. Bala mo, belikana na lang Jesus detang Pariseo, panahon na they always see what is wrong in others, but they do not see itang troso at suya keng matada. Did you look at yourself first? Introspection is examining ourselves. Saktong-sakto, malapit na po yung Lenten season. Kaya Miyerkules de Ceniza na po, Ash Wednesday. Yung pong panahon ng Kwaresma, it's more of an introspection, panlalawi, kingkakatang sarili. Before we correct others, have you examined your heart? Speak from a good heart. From the fullness of the heart, the mouth speaks. Nung nalamanan ng puso mo, makanyan ka naman magsalita. Nung yung puso mo masayaya, edi masaya ka magsalita. Nung yung puso mo mapayapaya, edi po magkwento ka mapayapa. Nung yung laman ng puso mo maswelo, edi maswelo kang kakwento. Pero nung yung lamanan ng puso mo, nga na ng Ebanghelyo, bitbuyan dewakan at pamikasala. Pota magsalita ka, ang dewakan na pong pamikasala. Karengaliwa. We speak what is wrong. We speak about the limitations. Pota nga kakita yung grasya, pota magsalita ta, maggrasya. From the fullness of heart, the mouth speaks. We have all heard the saying, think before you speak. Think twice, even 3 times. Jesus takes the deeper perspective. Our words reveal the state of our hearts. Hindi kaya katamong salita, papakilala ni nung nanyung atyu kayong kilob ng puso mo. If our heart is filled with goodness, our words will speak goodness and truth and kindness. If our hearts are full of anger, pride and jealousy and prejudice, then our speech will be hurtful. Magsalita ta, makapanasakit at masakit ka rin aliwa. Jesus reminds us, listen to yourself. Your words reveal what's inside you. Just as your good tree bears good fruit, a good heart speaks good words. Bala mo, sabihan a fish is always caught by the mouth. In kanungasan, potang papadwasan me, makuwaya king kayang asbok. Makanya niya naman yung tao, makuwaya kay sa sabiana. Nung nasa sabiana, anya, nung naman tutu, sigurado, tapa mo sa sabyan. Kati mo po last week, nakarakalbeng message ka na ako, baloy pong masakit yung kaya katamong Santo Papa. 2 weeks na pong maka-hospital yung kaya kata Santo Papa. Ating yan double pneumonia. Bali naman po, metong niya mo baga. Yung Santo Papa, itang metong ng baga. May operane, kanita pang 20 taon naman talaga. Tapong anak-anak yan. At may naya katawan. 88 years old na po. Imagine, nung 88 years old ka, may pneumonia ka, biro-biro. Bali sanang 50 years old ka, 40 years old ka, may pneumonia. Ayagyuan mo. Pero po, tang 88 na ka, ba't anay pa po aluwang sakit? Anya, delikado yung po kabilan. Santo Papa. Critical nga dapat. At last week naman, bala mo ating may padalang fake news. Mete ni Santo Papa nga, pa mo, condolence, mga dita mo nga na. Ginamit niya pa mo lagi itang metong apari, ang po paretang symbol da reta metong religious institution. Naman po mayapita. Patang may ka-receive ko pong metong balita, po agad paniwalan. Mangutang ko pa, misip ko pa. Balo po, tang ito to, mamalagwala. They are always in a hurry for you to make a decision. Do not. Stop, look, and listen nga dapat. Tukunan ka pa. Maglaway ka, makinamdam ka, bayo ka magdesisyon.
Sabi natin po Socrates, may ito niya pong ancient philosopher in Greece, the golden years of Greek philosophy. Nga na pong Aristotle, an unexamined life is not worth living. Ing biyeng mo pag-isipan, kaya pilubluban mo, yaman masalese pamibiyebe. And in that way, bisa ako mo po magyari king metong karanasan ko kaya tingin sapang bato. Bali po kanita kayong sapang bato, panahon ning pandemya, ing Santo Papa pa naman, ing pepagawa na kaya tamo, itangaw sandang synodality, ang synod. Itang bala mo, buri sabihan, makiramdam tang pisamban. Buri ni Santo Papa, during that time, we will have synod sessions. Panahon pa mo ng pandemya, paka-face mask tam, kaya tatang garay kanito. Kaya ba't kanita, buri ni Santo Papa, pakiramdaman la ring maestra, pakiramdaman la ring estudyante, pakiramdaman la ring kainakan, pakiramdaman la ring magobra, pakiramdaman la ring ayeta, pakiramdaman la ring LGBT++, pakiramdaman la ring dayo, kaya titang madakal tagasapang bato, no man magob tagasapang bato. They are, balam po itang itinerant laketi, makitok ng lam. Pakiramdaman la retang dating Katoliko, nang ini nasisimbo. O nekay, mig born again na, o mintala kayong alawa sekta. Liklukan ko nga po dito, sabi ako. Kasi batas dapat sabihan na, the priest must attend, and second, the priest must not speak, but he must only listen. Dapat at yung pari, kaya session, at dapat yung pari ay magsalita, at yung obra na ng pari, makiramdam. Maswelo kung makiramdam. Masaya. Makatas kasalpantayanan. Marakal ka naman nabalo. Karetan dating Katoliko ngayon nasisimba. O detang magobra, deng maestra, deng kayanakan, deng LGBT. Masaya yan ang session. Ang popang miyaliwang grupo. At iko pong metong sector, metong grupo na ekwa kalingwan. Ilapin po retang grupo da rin kaya katang katutubo, deng aita. Aita. E di chula po ken, kiramdam ko. Ita pong metong ima kareng aita. Migsalitaya nga na, Pader, kung man po ay intindihan yung sasabihan nyo, pota magmisa ka. Hindi ko man po naintindihan ang sinasabi mo. I don't understand what you are saying. Bala mo po, may saksak ko puso ka rin. Kaya tutuman po, pakasadya ko yung kanakong misa. Pakaisipan ko rin kanakong homilya, makaya-outline niya pa. Papa-edit ko pa kang Ma'am LB, kaya kang miliwasan lang lirik. Papaprint ko lang. Susulat ko yung sasabihan ko. Tuturo ko po kasing homiletics. Yung subject ko po yun, pastoral communications. Pero sinabi na itang metong aita, Pader, may manaintindihan ni sasabihan mo. Pota magmisa ka. May tarak ko puso. Wapin niya ako. We always assume they know, but they do not. Kanita po, nakapasipag magmisa kay target. Magmisa ko po kitang relang hall ka rin. Kitang San Benito Hall. Nyata sinabi nitang matwa, da na ka ba naintindihan? Wapin ne. Kunyari mo, Ebanghelyo. Nanuita nga da siguro da nga itan. Liturhiya. Nanuita nga da siguro. Eucharistia. Nanuita nga da siguro. Kaya kasi magsalita mo, da naman naintindihan. Ita mo siguro, may ragulta kayo pisang, banal doldo, sisimbala rin ang liwagay kata, may ragulta kayong Catholic education, poro, ilalin naman po. Magbasa kanita, may nga paisip ko. Wapin Ako kay pasori ko po kayo, kay mamaning list ko pa Kasi yun po, ako mamasa kayo, hindi siya, papunisip kayo, sumulat kayo. Kay po, kay, tatranslate kong Kapampangan. Tutuman po, may buklat kong mata kanita. Bahal po nang gawata mo. Pepadalatang bisang mag-aral kayong kasalpantayanan.
Itang ng CLSS. Itang kakatamong Catholic Life in the Spirit Seminar. Mag-seminar na po. Balang Sabadong gat panapon, Domingong gat panapon, hanggang ngayon, ipapadala ta po. Makasakin na kaya benong kombong. Ngayon yata, 30 tala yata rin. Pilan lang? Na? Pilan lang? Na? Magit lang 30. Pituya pong Domingo ita seminar ita, pupuntala ka rin. Eko po kayabe, eko magsalita. Deng magsalita, laikola po. Kabat kaulida keti, eko po magmisa. Ang diyan paniwalang tamang misa is the highest Catholic Christian prayer. Yung misa po yung pekamatas ka rin panalangin tao. Pero nung edad naman 19 dyan, at pamilit ko po na. Dahil gambri ko po yung magmisa. Pero bali po, ikit ko mas mabunga yung maging gawata nga ito. Less of me, more of you. Mag-prayer meeting lang po, balang Sabado. Ngayon, yatula po king radar. Kaya tangarap ng baledari kong mani, kaya tan chapel, kaya tan dalan. Yung masantig yung prayer meeting. Pwede kang magsalita. Pwede kang mag-share. Pwede kang kumyak. Pwede kang papangadi. Pwede mong itas din gamat mo. Pwede kong tumerak. Pwede kong abi-abi makiramdam kimbalang metong. Itang grasya na itang ikit ko. Aliwa mo'y kami paring magsalita. Daman pala intindihan. Pero ngayon ipanamdaman ko, at ipa pong meto nga pamilya ka rin, laman yata Katoliko, may kiyabel ang prayer meeting. O ngayon po kaya active da. Siguro ling maulaga ketang synodality. Ikit ko kaya sarili ko, bala ko sa mo, biyasa ko, aliko man. At impang mas pwedeng gawan, lagpus kami. Yes, the Holy Mass is the highest form of prayer in our church, but the Bible sharing and prayer meetings, something that is remarkable that happened. Ila nang ining manimuna, ila nang ining mag-share, ilang magsalita, nung bisalang kumyak, bisalang magkanta, bisalang tumerak, makiramdam la kimbalang metong, and they pray for one another. Mga dila, kimbalang metong. I had to acknowledge this humbling truth. Makapaglati na katutuan. I cannot do it myself. Eko man po wag you. But the local leaders of the basic ecclesial communities, BEC, as they will be forming in the future, they communicate, they connect, they bring faith to life in a way that truly reaches the people. Then pong tao, taga-Keti, ilang magsalita, ilang managkat, ilang manipon, ilang manimuna, kaya pamanalangin at ikot pong maggrasya. Uli nanita, that is my own self-introspection, panlalawi kay sarili. Baka itaman po, we can also learn from that experience. Magramdam tamo at lawen tamo, ing laman ng puso tamo, nung maya po, mas mamunga. Let this be our celebration. Let this be our reflection. Introspection. Yung kikatang panlalawi, kikatang sarili. Kiligyo ng ipampaninganak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Pasyag tapo, yung kikatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko king Diyos, ikpang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mi paku king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasyaban mo makaluklok wananing Diyos, ikpang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka ring mabye, ampong menga mate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bie alanganga.
Amen. Ginoo pagnasan mo mamungang mayap ding sablang tao. So pan mo kay sana at ingatan king Aldo, king pamibiye-biyemi, banketa eke malili king dalan. At tatayid mila ring kapatid mi, miras king arapan mo. Karing palang panalangin nga tampo makibat Ginoo, papamungan mo keng mayap. Ginoo, papamungan mo keng mayap. On me, ma'am. On me. Di on me. Para ka ring pamuntok ng Santa Iglesia at ding talasawop do, ibuklat do saring karelang mata, puso at kaisipan, banketa matampareng atayid ing balayan ng Diyos, king pamaglakbe ng payinturo banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para ka ring pamuntok ding bansa, masapsap da sanang pag-aralan ing turo ning maestro, banketa makapakiwangis lo king keyang pamanyuyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para ka ring magnasang manimuna, karing pamipulong king panalangin, pamagaral ka ring amano ng Diyos, pag-aralan da sanang miyamasamas, at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, pan pareho lang Emily king dalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para kay katangan, ilako ta sana ing ema sampat ang makalaman karing puso tamo, banketa makapalto tang bungang mitmong kayapan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Ngani po, adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Uy, Pam, pakiramdaman mo lang kaya kaming panalangin. Pakibatan mo yung kaya kaming kayaduanan. Banketa, kingakakit na ring aliwa. Yung kaya kaming abalo, yung makalalam kami king puso mo. At kaya kaming kaburian, kaya kang kaburian, yung kaya kaming tutuparan. Iti adwan mi kapamlata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Din kaya katamo pong pamilya ning Domingo, ilapin di Mr. and Mrs. Alberto and Josie Jala and family.
Malalangin kayo, kapatad, bandating kaya tamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, sigpang maypayan tuto. Panggapanes, sana ning Ginoy ting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, binyeme kaya kaming kaligtasan, niting tinapet alak, adarawon mi, bilang tanda ni kaya kang lugod, ating kaya kaming pamanyamba. Itiyaduan mi kapamlata ng Kristong Ginoy. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka, antimorin, yat nayo po rin kaya kayong puso. makayat na no king Gino. Pasalamatan tayo in Diyos ay ginutam. Iti karapat dapat at matulid. Tune pinkarapat dapat at matuliting pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos kingalangang at lubos maypaya. King kaya kang lugod, binukod mo kami, at pepakilala mo yung kaya kang karangalan. Hanggang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan bang makapagbalik kay lub kaya ka. Ulinita, yung kaluguran mong anak, meging tao yang kalupami, bananting kalupaming tao makapagligtas kay kami, king kapahamakan, king pangalili kendalan. Kapamlatan na rin ang health king banwa, iyang pangdeng karelang panalangin at karelang pamanyamba, kabang magsayala. Kapamlatan daring anghel at kimbanwa, iyang pangdeng karelang panalangin at pamanyamba, habang magsaya kami king harapan mo kapilanman. Misugi saning siwala mi king karela, king matagumpedang dalit ng kapurian, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banal o igpa, ikang panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan, daya, ning ginuming Jesucristo. Baya mi daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pepasalamat siya kaya ka. Piraso na et binyene ka rin kaya disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iting kanaong katawan, amidaon, para kaya kayungan. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, binyening kalis ka rin kaya disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan, minumko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya, ing daya nimbayo talanganggang tipan, amibobu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo ite bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo po, misteryo ni kasalpantayan.
Nyang ini gaganakan mi o ipa, kamatayan, pamanyubli na mebiyan ng anak mo. Daran mi kaya kayong tinapin, imbiat kalis, naning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, pepalirayan mo kaming matampang talakat arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pag-amuamo. Kingi kami sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o igpaing sa iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap king lugod kang Benang Francisco, kay kaming Santo Papa, Florentino, kay kaming Arsobispo, ding sablang pari, ding hanggang malugod na susuyo, magobra, sasawp, king kaya kaming kasalpantayanan, lalo kay kaming parokya, king Banala Cruz. Ganakan mula naman din kapatid ming pepainawan at manenayang supling miye, ading sablang miyangu abye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapat. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Indunin Diyos, San Jose kayong esposo. Ding sablang apostol at santong tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutuka, gumning banal Espiritu, pupurin dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Mahusta mo king Diyos, king palalangin tiro ng Jesus kaya kata. Kabus mo kami o ginuki sa blang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panahon mi. Patking kasaupan ni kayang pakalulo, parati kami kabus king kasalanan. Miligtas king sa blang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo, kaya mo sa babaligdan ni kaming kasalanan,
nunelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya Santa Iglesia, at pamayapan mo yung pangbilugan ng pangking kaburian mo, ikang mabibiyan magari, manggaman, king ngalangaga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sana kaya kayungan. At kaya ko, antimurin. Malugod tapong pasyag, may kakami atong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya ko. Nyo yung kordero ng Diyos, nyo, Jesus, sa milalako, king kasalanan na ningyato. Nuan laring mayaws, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat iyagkas niya yung amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, iting sakramentong pasikan ke kami, keti king yato, idala na kesana, king bie alanganga. Iti aduan mi kapamlata ng Kristong Ginumi. Amen. Kempong March 5, as Wednesday po, at itang misang alas 8 kayo ni Abak. Actually, karang pong public school students ita, karang estudyante. Pero nung bisa ko po makiabe keng misa, desinisang alas 8 ni Abak, okay muna po, kaya betala rin ang anak na po. Pasaw ko po rin EMHC, kaya ko po yun dito. At marakalasisimba usually. At ita po ang kadwatang misa, alas 6 na po ng Sisilim, 6 p.m. for our Ash Wednesday. At pasaw po naman po karang mag-serve tam. At inya naman pong misa yung Deka, balo ko, alas 5 po. Ang po po yung Margot, alas 6 siya po. King Clark, timpo misa, King Clark, alas 12, lunchtime. Ang pong alas 11, ketang Holy Child Chapel na. Dahil aliwa kanita ka rin na lang opisina. Pero pasaw ko po ka rin adwang pari. Kang Father Tumamak, ang pong Father Edwin Belay. At luke pong pari para mag-serve ka tang Ash Wednesday. Karasta po ning panahon ng Kwaresma, balang biyernis sa lapong misa king kayatam pisamban, noong nechuta ka rin miyaliwang lugar ni kayatamong parokya. May ka street mass or outside mass. Muna mangumsata kayong metong Station of the Cross, kayong biyernis, March 7, magumsata mo po king Deka. Kita king karelang phase 1, 4:30 po magumsa, hanggang alas 6 misa kitang chapel da. May patagon first Friday po ita. So, desisimbang first Friday keti, po dividing kata. Muntata na po kin Deka. Makiabeta nung ati ko pong oras, masusanting ka. Kiabeta kitang Station of the Cross. And then, alas 6, o nung mayari yung bayo alas 6, magmisa tamo po. So, magmsata Deka, kabat next Saturday, Margot, San Antonio de Padua, kabat susunod na Biyernes, Pace, Purok 1, Purok 2, pakatita na po na. Every Sunday, announce ko naman po rin schedule tamo. Bendisyonan da kayo po. Magiging sanang mag-rushing kaya tang Kwaresma. In Ginoo manatiliya kay kayungan. At kaya ka, At antimuri. bendisyonan ako ng Diyos. Bendisyonan rin kaya kayong pamilya at kaluguran. Kilagyo na ng pa pananganak. Panimba ng Espiritu. Amen. Lawen tamo sana imbieta kayong pilubluban. Ganakanta mo yung sarili tamo. Bayo tala ayusan deng aliwa. Ing misa, midaune, umetamo king kapayapan. Salamat, King Diyos. All praise and all thanksgiving be every moment thine.